Улан-Удэҕа көҥүл тустууга эдэрдэргэ Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһии түмүктэрин таһардылар. Бүгүн Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училищетыгар бу түһүлгэҕэ миэстэлэһэн кэлбит бөҕөстөрү, тренердэри кытта көрсүһүү, наҕараадалааһын буолла. Санатан этэр буоллахха, 60 киилэҕэ Николай Охлопков, 66-ҕа Герман Устинов иккис уонна 66 киилэҕэ Иван Ефремов боруонса мэтээл ылбыттара. Училище дириэктэрэ Алексей Филиппов сүүмэрдэммит хамаанда кыттыытын ситиһиилээҕинэн аахта, уопсайа көбүөргэ Саха сириттэн 32 киһи туһунна. Түөрт уол Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Николай Охлопков уонна Герман Устинов Европаҕа кыттар чиэстэннилэр, ол иннинэ Стамбулга турнирга кыттыахтара. Тустуу федерациятын аатыттан үрүҥ көмүс призердарга сэттэ үһүс миэстэҕэ бүөһон тыһыынча солкуобайдаах харчынан бириэмийэни бөҕөстөргө уонна тренердэргэ туттардылар. Тухарынан туһунан тренербин кытта үлэлээн хайаан. Билигин 14-кэ Москваҕа медосмотр барабыт уонна сборданабыт. Онтон бу маай бүтүүтэ эмиэ международный күрэхтэһиигэ таххыахтаахпыт Турцияҕа. Оннуттан кэлэр ыйга эмиэ онтон кэлэргэ бэс ыйыгар эмиэ сборданабыт. Ол кэнниттэн уже Европабыт бу тиийэн кэлэр.